Cä yɛ nɛr wec Nuɔri. Ciek mi la lät ni wän. Share a message. Kä rom ni kɔn kɛ wä dɔŋ ba ruany ti kɔn dɔŋ lat kɔn kɛ. Dɔŋ ba kɛ liŋ. I'm fully aware wä nɛ dɔŋ tɛk nɛ ti kɔkiɛn ti a kä live video ni. Kɛ jɛn kui̱ ruac dɔ̱ŋ liŋ jɛn ɛ ɣöö tuɔɔk kä Jubɛ. Thaban, ɣän, mi ci puɔth mi ci guic. Mi ci wä back about maybe about 4 hour, 5 hour ago. Ni a guan an pay thɔ ruac nin. Guɛcɛ dɔ̱ŋ, ci riwdun ɛnɛn ɣöö tɛkɛ message mi cä lar ɣöö ɣän, bä luny jɔk quickly. Mi lar ɣöö ɣän bä luny jɔk quickly. Ɛ ɣöö ɣän cä tekɛ information. Kɛ mi la rɔɔdɛ kä Jubɛ. But ɛn wec Nuɛri, cuɔ choose ɣöö I was debating ɣöö ɣän bä na la lär. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö situation ɛ serious. One of the thing nan ɛn diɛɛr kɛ kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛn tämɛ, a kui̱ nɛn kɔn te kä Jubɛ. Kɛnɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Mani min cä decide ɣöö ɣän, bä liep amäth. La kuay la̱r yɛ duɔ̱ɔ̱r kä Facebook dä. Thaban ɣän, wec Nuɛri, ciek mɔ cä gɔ̱rä. Cäŋ ɛ danɛ cä tɛp Riek Machar mëë cä jek, tɛp Bol Mel. A ɣöö Bol Mel tɛk kä planning. Kä ɣöö ba Riek Machar ba nä. Riet dee cä lar mëëdan, cä lar ɣöö ɣän. Mi cä video, mi cä message mɛ jɛ kɛn nɔmɔ kɛn ni tuɔɔk. Ɛn bä tet kä bä kɛ la̱thin. Mëë lar jɛ nɔ, I mean it. Ku one of the thing ɛ lo̱o̱ ɛlɔ̱ŋ. A wä dee kɔn dee mi cärkɛ dee walɛ. Dee kɔn ɛ nɛn. Ca lar wä nɔ. Riek Machar ɛ nyuän. Riek Machar cɛ legacy. Duŋ Nuäärä. Mɛ lo̱k kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mɛ kɛɛliw cɛ destroy. Yes. But dee dan ɛ cä lar jɛnɛn. Cä lar wä ɣän Gatluak. Cä sign up kä any other thing. Ɛ kui̱ Riek Machar. But kɛl ka̱n sign up thi̱n. Ɛ lia̱a̱dɛ. Kɛl mi ka̱n sign up thi̱n. Ɛ lia̱a̱dɛ. Min cä information nyɔ jɛ walɛ. A jɛn go̱o̱rä wä bä yɛ moc kɛ lär ɛnan. But min cä lar kä ruaadɛ too. Kɛ wä ŋäc kɔn seriousness ɔm nɛmɛ. Cä lar wä ɣän bä other source. Bä kɛ jɔl kɛ go̱o̱rä määth. Mi dee tuɔɔk ni mi ciek kɛ mëë ca lar Bol Mel ɛ wä bɛ tuɔɔk right away. Kiɛ tɛk kɛ mi dee diɛn mi dee yi gaŋ. Min ca source kä tin go̱o̱rä wä bä kɛ go̱o̱rä määth. Min cä kɛ jɔl kɛ go̱o̱r. Then cä cu decide wä ɣän cä bi mal ben. Ɣän in tämɛ wec Nuäärä min kua̱l a riɛ jɛ den. Kɛ kɔr ni̱ni tiri la jɔɔc yɛ ɣän confident. Ɣän confident kɛ Nuäär. Confidentiality den nɔmɔ kɛn jiɛn. Although dee mi ciek kɛ dee walɛ ɣöö dee wi̱i̱ dee ruacni wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni Riek Machar. I̱ ja yɛn kɛ nä kiɛ ca yɛn ni kiɛ bi na rɔ kulɛ thiec ja teti nä. Although ciɛ dee mi dee nɛ go̱r kɔn a kɛ luŋni ɣöö dee mi dee tuɔɔk. Ba thilɛ kɔn choice. Kɛl thiec kä yɛ tonight yɛn Nuääri. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Ma bi wä ba ɔ. Naŋ riet dee dan ɛ cä lar. A ɣöö nɛmɛ. Thilɛ ram mi ci sign up. Riek Machar Apuc. Cɛ dhɔran cɛ destroy. But kɛl in go̱o̱rä wä bä lar ji̱ jɛnɛ. Tämɛ legacy mi mɔ duŋ 2000 years. Kä ca destroy. Ca dee lo̱ŋ i̱ cuɔt kɛ riɛm ram mi kɛl. Tämɛ, what we know, min wä cäŋ min cäŋ ŋa̱c ɣöö tɛkɛ warɛgak ɣöö ca Salva Kiir. Now cɛ sign. Warɛgak ni da̱rɛ wä actually. Ɛn ɣöö ba Riek Machar ba wä arrest, ba naŋ kä Blue House, kä ba Bol Mel, ba cu appointed ala acting president. Cä wä a Nuäri a kɛ cä kɔn la lär first. Ku ŋa̱c jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja̱ŋ gui̱c. Min ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n tekɛ knowledge about this. I believe ɣöö ci kɛn min lar kɛn ci kɛn lar. Ɛn cɛ bi jiök condition te Riek Machar thi̱n jɛn ɛn jɛn ɛn jaat tëëdinä. But I know ɛn mi dɔ̱ŋ ɛn gua̱a̱k kualɛ pay ben kä video mɛ. A dɔ̱ŋ ɛ jɛn dee kulɛ naŋ. But ciɛ jɛn my concern. My concern kä yɛn gaat Nuääri jɛn ɛn. Ram mi la te lɔcdɛ kɛ diw ni wän. Mi la da̱a̱ diw wee ciɛ yɛn nɛy diaal kɔn la ji̱ la support Riek Machar. Dɔ̱ŋ tɛn ni tha̱a̱ŋkun ti a gui̱i̱ wanɛ mɛn tämɛ. Nɛmɛ is no longer about Riek Machar. It's no longer about Riek Machar. Ja̱ŋ jɛn ɣän bä wi̱n wärä bä la show. Min dee kulɛ lar wä mɛ bi wä ba run ɔ. Ma ba liŋ kä dhori kɔn diaal run ɔ. Ɛ wä min ci tuɔɔk kä Riek Machar last night jɛn ɛn. Ɛ ɣän ji̱n mi ji̱n support ɛ Riek Machar liŋ nɛ mɛ gɔaa. Ɣän ŋa̱c jɛ ɣöö tɛɛr ram mi kɛl mi pay dɛŋ kuɛ tɔaŋ pay kueth di̱di̱ni. Ni ɛ kɛ ɣöö i̱ lar kɛ jɛ min tuɔɔk i̱ jɛn. Nɛmɛ is not about Riek Machar. Nɛmɛ about Nuäär. Riek Machar thil mi cɛ dui̱r. Ama tɛk kä Jubɛ. But ja̱ŋ jɛ kɔt wi̱i̱ Nuäärä. Ja̱ŋ puɔ̱nydɛ jɛ kɔt wi̱i̱ Nuäärä. A jɛn carɛ jɛ mɔ wä wur jiäŋä. I̱ derɛ wur Nuäärä mi la kuäär mi te wi̱i̱ Nuäärä kɛɛliw. I̱ dee kɛ ben i̱ ba bi yiɛn ɛ kɛn. I̱ kɛ ɣöö kuɔk yɛ thi̱n i̱ ɣöö bi ɣɔw tekɛ mal. Mal mi ku destroy ni gaat Nuäärä too. Ma ci ja̱a̱ŋ diaal la millionaire, billionaire tämɛ kä ŋa̱t kä Jubɛ. Ciɛ Riek Machar. Ciɛ ɣöö gäŋ Riek Machar kä wi̱i̱. Wei. Cɛ gaat Nuääri diaal yɛ kulɛ jakä can. Ko cɛ buɔ̱m buɔ̱mkiɛn diaal yɛ kä thöö. Ciɛ jɛn. Ani jɛn ci kɔt kɛ yɛ, ci ja̱ŋ cɛ kɔt kɛ jɛ wi̱i̱ Nuäärä. Ku la wä ɣän mi lat jɛn ɛn. Ci mi la lar jɛ ɣän kɛ luk ɣän confident. Ɣän confident kɛ Nuäär. Mɛ ba run ɔ. Ji̱ ram mi la kuɔn a tɔɔk mi cual nationalism. Mi dɔ̱ŋ kui̱ ken i̱ understand go̱o̱rɛ wä ji̱n bi go back to school. Run. Mi bi wä ba go back to school. Go back to school. Kɛ ɣöö bi meaning mi cɔali nationalism ɛ ɣöö luɔtdɛ i̱ leŋu. Riek Machar mɛ yan kɛ jɛ walɛ ca yɛn kɛ ɣöö i̱ ɛ national leader. Yan kɛ jɛ ɣöö gat Nuäärä. Mi ci Nuääri kɛ diaal jiök kɛ jɛ ba i̱ yɛn. Ŋa̱c jɛ la tiɛtdɛ wä na yɔk kɛ ɣöö tɛ ti bi wä riŋ kä Facebook. Ɛ ci Gatluak lar ni la tiɛtdɛ mi guey raan ni duɔ̱ɔ̱ri kä. Ci mi pay yɛ wä correct di di̱n ɛ Dɛn Tuaŋ. Mi lar ja̱ŋ ɛ dee ja̱ŋ ɛ cäp ɛ bä wä ni dhɔk Riek Machar ɔ. I̱ bɛ Riek Machar yiɛn ɛ ciɛ wee national leader. Ɛ wee gat Nuäärä. Ku la wee ja̱ŋ bɛ ŋa̱c. Yɛn ti kɔn la ŋua̱ŋ na tɔ̱ wä mi cɔal nationalism. Bi nɛ yɛ thieen yɛ wäri wä yɛn guany rɔ̱dun dupdä. A thil mi go̱o̱nɛ yɛ kä yɛ go̱lä. Thilɛ mi go̱o̱nɛ yɛ kä yɛ go̱lä. Kuäärun tin ba gaat Nuääri jakä wä bikɛ jäl thiɛm thiɛm bi ja̱c rɛ ram mi bikɛ nä kɛ nyin kun ti ti la tekɛ yɛ ti. Yes, Riek Machar cɛ kɔn nööŋ to our kneel. Ku la wä Nuäär. Ɛ mi ben kɔn määr. Nuäär la wä piny. Nuäär bɛ rɛ jiɛc. Mi cäŋ dee Riek Machar dee go̱o̱r wen ɛnɛ bɛ dhɔn Nuäär bɛ luɔc piny. Ɛ bɛ tekɛ situation te jɛ tämɛ kä Jubɛ. Kɛ ɣöö cɛ rɔ la̱th thi̱n kɛ tet. Bi dhɔn Nuäärä bɛ rɛ jiɛc. Ku la wä min thieckɛ kä yɛ. Yɛn ti la cua mal wä riŋ kä Facebook riŋ yɛn kä ŋu. I̱ ca lar nɛ ŋak i̱ ca cɛ cu tenɛ. Nɛmɛ dignity duŋ wec Nuääri. A ɣöö dee ja̱ŋ ɛ ya cäp. I̱ bi ja̱ŋ ɛ cäp. I̱ wa̱a̱ Riek Machar yɛn i̱ kɛ ɣöö kuɔɔk ɛ pi̱i̱th thi̱n. I̱ tɛ Bol Mel mi ba nööŋ kä kuäär. Ci ɣöö guic jɛ ci ɣöö thil mi cɔal dignity duŋ Nuääri. Ci jɛn. Ku la wä dignity Nuääri is coming back tomorrow. Mi tɛ ja̱ŋ mi a gui̱i̱ wanɛ cien tämɛ nɛɛnɛ tha̱a̱ŋkun. Ŋäcni ɛ wä South Sudan is no more. South Sudan is no more. South Sudan puɔ̱nydɛ is no more. Ku gua̱a̱th tɔ̱tdɛ ɛ gaŋ Riek Machar ɛ jɛn cia la cop walɛ. Ɛ jɛn gua̱a̱th tɔ̱tdɛ ɛ gaŋ Riek Machar. Mi lar yɛ yɛn Nuääri ti kɔ̱kiɛn diaal. Nɛmɛ is all about our dignity. Mɔ ba runɔ, mɔ ba muɔlɔ mɔ, mɔ bi dɔ̱ waŋ a yiëë gua̱a̱th ɔ ŋa̱c jɛ wee kɛn gaat Nuääri diaal ɛ tämɛ thilɛ the good thing. Ɛ wee ca kɔn moc kɛ ni̱n. Ɛ bɛ ŋua̱ŋ ɛ bi nɛy ruac kɛ gaat Nuääri wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛ wee ci nɛy pilanikiɛn ti kɔn tekɛ diaal ci nɛy kɔn ŋa̱c kuɔn tämɛ ɛ dɔ̱ŋ ŋot ɛ bä ɛn Bol Mel ɛ dɔ̱ŋ ci ɣɔw bi ba bɛ kän ɛ ka̱n ɛ announce. Ɛ wee ɛn Bol Mel ɛn tämɛ mɛ te ruac thokdan ɛ warɛgak ca gɔ̱r already. Min bit kɛ ɣän mi naan mi lo̱kä. A wee bɛ te wee ti nɛy ti kɔn bi wee ri ëë cɛ cu liŋ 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 ɛ jɛ kä ŋa. Ku la wä a ca̱pkɛ. Kɛ Nuääri ɛn a bi ja̱l kɛ kɛ kɛɛl run. Ɛn a ca̱pkɛ. Kuɔn the plan mi nan ɛ wänɛ nɛ bikɛ ben bikɛ cop dhɔr Gat Machar ba ka̱m warɛgak ba jiö thanyɛ. Ɛ wee ji̱n ca i̱ arrest. Bɛ thany. Kä bɛ kɛn ti diaal bɛ kɛ di̱t nɔn. Ciɛ commander in chief. Ciɛ vice president anymore. Ciɛ ŋuɛ anymore. And then ba cu arrest ba cu naŋ kä Blue House. That was a plan. Ku la wee yɛn jäŋ. Mëë la la̱r kɔ gua̱n dɔɔni kɔ ni wal. A wee mi cam, mi cap kɛ jäŋ. Ɛn jäŋ wa̱a̱dɛ mi cäpɛ pa̱ny ca dee cäpɛ ram mi ji̱l kɛ cukɛ da̱rɛ. Nɛmɛ one of them. Ɛ one of them. Mi la lar kɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn i̱ wal nɛnɛ mi cäp kɛ jäŋ mi la jäŋ jäŋ ɛn jäŋ pa̱ny. Derɛ mi ca dee cäp ɛ ram mi jäl kɛ ciök da̱ŋ rɛw. Mɛ ca ɣɔ̱n ɛ wal ɛ tɛ Riek Machar mi ba whether ba yiɛn kiɛ ca bi yiɛn ɛ jɛn exactly mi la cäp kɛ jäŋ. Ku la wee yɛn ka Nuääri run. Bi prepare. Ŋa̱c yɛn tämɛ Riek Machar mɛ ŋot ɛ gua̱a̱th duel mɛ tɛth thi̱n. Ciɛ jɛ Riek Machar lar jɛ mɔ. Kä ciɛ Bol Mel bä lar jɛ mɔ. Ɛ bia liŋ cäŋ in dädiɛn. Ciɛ Bol Mel ɛ lar jɛ mɔ a ku ŋot ɛn gua̱a̱th mɔ. Ciɛ Salva Kiir lar jɛ mɔ. Ciɛ Paul Nam lar jɛ mɔ. Ciɛ ŋakä kɛn, ciɛ ja̱ŋ lar jɛ mɔ. Ɣöö Riek Machar bɛ ŋuɔ̱t duëël ɛn tämɛ. Mëë cä lar cäŋ ëë mɔ kɛ yɛn wuni mɔ ɣän ni jɛ. Ɛŋu ken ɛ mɔ ŋuɔ̱t ɛ kɛ thaani. Ɣän cä ŋa̱c ɣöö ram mi ba yɛn kɛ thaani da̱ŋ dhiec go back kä my post. Tha mɛ naŋ ɛ thaani da̱ŋ dhiec ɔŋu. Go̱o̱r bɛ kä mi naan ci min niɛmɛ cä thuɔ̱k kɛ video mi naan. Tɛ ram mi cuŋä moc kɛ message. A ɣöö plan jɛnɛn jɛnɛn min bi tuɔɔk wäri jɛnɛn jɛnɛn jɛnɛn. Cua. Go back to my video, my post. Ni min cä ruac kɛ yɛ mi naan. Cua duɔr nyɔk post right away min ca ŋä kam information wä min bi tuɔɔk jɛnɛn, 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 jɛnɛn. Kä wa jɛnɛn ca gɔr jɛnɛn, jɛnɛn, jɛnɛn. Cua dee go̱r wä bakä line. Kɛ wä bä bɛ lar yɛn duɔr tɛm ya bi tuɔɔk tonight ni. Ɛŋu naŋ ɛ 5 hour. Ma jaŋ ɛ wut. Ŋu naŋ ɛ 5 hour. I believe in them ca more than 5 hour. Gua̱ŋ ɛ yɛ wee tɛk mi ba lɛl. An naŋ kɛ kɛn. Liɛŋ jɛ ɛn tämɛ ka ci wä riɛŋ ni ci wä loc kɛ duɔli. An naŋ kɛ. An naŋ kɛ. Ku la wen ɛmɛ nyuuth jɛ kɔn. Ja̱ŋ yɛ wut. La yur rɔ kä mi kee thar jɔl kɛ guiy ɣöö ɣän mi wa̱i̱ wä plan inɛ ɛŋu bi wal mëë yɛ nɛ kɔn nɛ kɛ 2013. Duŋ thil yɛ wee ci gat ma ca̱r ɛmɛ kual wee i̱ cɛ rɔ bi lɛl thi̱n. Ɛ tämɛ dee wä te mi cual i̱ ja̱ŋ kä South Sudan. Mi cual i̱ ja̱ŋ dee ti thi̱n. Dee ti thi̱n. But then ŋa̱c jɛ wä ma Riek Machar cɛ dhɔran cɛ mi ji̱ nuɔ̱ɔ̱r ŋäcni ni cɛ dhɔran cɛ destroy. Cɛ dhɔran cɛ destroy. Dhɔr mi ca luɔth wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Anthropology duŋ nuɔ̱ɔ̱r ɛ jɛn ŋi̱i̱c ni yɛ kä university ni diaal. A kuɔth ŋäc kɔn cɛ destroy. Ɛ? Cɛ destroy. Ku la wä run yɛn wäri gua wä share message mɛ. Mɔ ba run ɔ. Mɛ ba muɔl mɔ. Gua̱a̱ bɛ waw thi̱n dämayɔ. Ŋäcni ɛ wä mɛ tɛ̈r kɛ mɛ. Ɛ dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. It's no longer about Riek Machar. Mɛ bi tuɔɔk run ɔ ɛ dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. It's no longer about Riek Machar. Kun a dee ja̱ŋ a cäpɛ, ma cäpɛ la, last, bɛ cäpɛ tämɛ. Cä luni wee Riek Machar. Ɛ dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Tomorrow, we have to make sure wee banɛ dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Mɔ ji̱ ram mi bi jal kɛɛl kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɔ. Kua päl ti diaal kɔn tekä Jubɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö mi tɛɛri run. Tɛɛri ni dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Tɛɛri ni dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Riek Machar ɛ yäŋ jɛ ben raar, yäŋ ya nööŋ raar wala ram mi dee lar dee raar kuäär. Ram mi dee go̱o̱r wä bi nuɔ̱ɔ̱ri rɔ̱diɛn nyɔk ni again. Of course ŋa̱c yɛn ɛmɔ. I cannot sign up to that. Kuɔ jɛn yi dhɔran yɛ destroy. Ɛmɔ ni mɔ ba humiliate tämɛ ɛ duunɛ. Ku la wä ŋual a da̱a̱n kɛ. Mɛ tɛ dɔ̱ma̱a̱ny bi waw run. It's no longer about Riek Machar. It's about dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱ri. Ko ja̱ŋ yɛ kɔt wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱ri. Pa mi lar yɛ tonight. Prepare yourself. Ko bi dignity duŋ nuɔ̱ɔ̱rä bi protect. Ɛ bi ja̱ŋ kulɛ ŋa̱c ɣöö South Sudan ɛmɔ without nuɔ̱ɔ̱r. Thilɛ mi cɔal i̱ South Sudan. Thilɛ mi cɔal i̱ South Sudan. Mäni mɛ nɛɛnɛ kä gɔ̱rkɛ wanɛ ruac kɛ ruac ɛmɛ. Yiɛth ɛ yäŋ diri ɛ ɣöö i̱ ba raan yiɛn i̱ ba ŋu lɛl la tɛkɛ charge. But ciɛ jɛn la. Yɛn weri gua̱a̱n wä raan. Yɛn a bia thuɔ̱k bia ŋa̱c. Nɛmɛ is all about ɣöö nɛnɛ tɛkɛ wur mi cɔal i̱ Bol Mel mi bia kuäär. Thilɛ dɔ̱diɛn. Ɛ jɛn kua warɛgak lɛ gɔ̱rä kɛn ni mi naan i̱ ba warɛgak da̱rɛ ɣöö ba nööŋ kɛl. Ɛ mi luɔ̱ni ɣöö Gat Macar ba bi yɛn. Bɛ yo thany ba Bol Mel ba yo anɔn ala acting president. Kä ba parliament ba dissolve. Ba everything mi ca lät kä South Sudan tɛm ba dissolve. Run dee wur cɔal i̱ Bol Mel. Derɛ kɛ acting governor derɛ kɛ cua puɔ̱ny la jɛn. Jɛn that was plan. South Sudan ɛ duny ja̱a̱ni. Ɛn banɛ ku guiy run. Ma bä ba kä South Sudan. Ɛ ɣöö ŋa la wut kä South Sudan ɛn banɛ ku mɛr guiy. Ɛ yäŋ yia ku naŋ ni Riek Machar yia naŋ yia ku yɛn. Ɛn bɛ ku jɔɔy. Ku la ɣöö ji̱n wär mi la̱rä yɛ. You prepare yourself. Nɛmɛ is no longer about Riek Machar. About dignity. Duŋ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ ci ja̱a̱ŋ ɛ guiy ɛ ɣöö i̱ nuɔ̱ɔ̱ri i̱ thilɛ dignity. Raan ci wee Gatluak ɛ go̱o̱rä ni ɣöö i̱ Riek Machar bɛ luny jɔl a kuäär. Who say that? Who kɛn i̱ la wä mal riŋ ɛ nɛy ti kɔn la wä riŋ kɛn tɔ̱rɔ. Ci mɔ pa yɛn den tɔ̱ aŋu kueth lɔr ban. Kɛ ɣöö kuɛ la̱r yɛ bɛ dhöp mi nan a ŋäcɛ. Ma la da̱a̱n ŋɔ. Pa ɣän a jɛn go̱o̱r wä bä la̱r yɛ yɛn wä ri tämɛ. Jiɔn ɛ kɔn tekä Jubɛ. A lɔc jɛn ci bi ba tonight. Ko na mi ci na kɔn wä through, mi ci na kɔn wä through ni wal. Tämɛ dɔ̱ŋ dee kɛ yuɔ päär dee kɛ riŋ wä. A kɛ tɔ̱ɔ̱c ni ɛ gua̱a̱th tekɛ thi̱n ɔ. Thilɛ gua̱a̱th bɛ wä thi̱n. Bakɛ jiee run. Thilɛ mi bikɛ nä. Ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ja gui̱c. A cä ben ja̱ŋ ɛ wee ben a mir nyɔɔn ɛ ɛn panɛ ni ca kɛ nööŋ ɛ ji̱ Uganda. I̱ ba kɛ wee panɛ jɛ ca kɛ nööŋ mëë ca kɔn dee cä ben ni. Ɛ Bol Mel mëë yɛ dee cä mëë wa dee dhɔr Gat Machar bo̱. Kɛ nhiam ni mëë ba wun a let wala cɔal wun ŋu mëë ba kulɛ wä bo̱. Ca mëë ya lɛl ni dee dhɔr Gat Machar dee kɔn bo̱. And then dee nuɔ̱ɔ̱ri cuɔ nɛ door to door. Ɛn plan mɔ tämɛ yɛ fail. Kä plan mɛ tonight bä, I do believe what I know bɛ lɛni fail. Ma go̱o̱rkɛ kɛnɛ bɛ lɛni fail according to them. Min cak kɛn go̱o̱r ni puɔ̱nydɛ pa̱ny min go̱o̱rkɛ kɛnɛ wä ba lɛl ŋa̱c jɛ ɛn tämɛ bɛ fail. Ku la wä ja̱ŋ rɔɔdɛ rial ɛ kä. Kɛ ɣöö ɛ wi̱ni bia wecdɛ mɔ. A ci mɔ ɣöö nɛnɛ i̱ tɛ Bol Mel mi ben la kuäär. Ɛn ɛmɔ ɛ mi tɔɔdiɛn ɛn ɛmɔ. A carɛ ni jɛ ɣöö wi̱ni bia wec kä ja̱ŋä. Ɛn i̱ sɛɛt ɣöö carɛ ni jɛ tɛ Bol Mel mi ben la kuäär. Ba ɣän ɛ jɛn gua̱a̱k go̱o̱r ɣöö bä peth thi̱n nɔmɔ. Yɛn tiri car nɛ wi̱dan i̱ gua̱a̱k kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Run mɔ bi dɔɔdu mɔ bi mudu kuer ŋuɔ. Ciɛ kuer ŋuɔ tɛk Riek Machar mi wi̱i̱ rescue. Ruac mɔ ruac mi cä la ni wal. Thilɛ lɔa mi bi tetɛ bup, thilɛ Gawär mi bi tetɛ ciötdɛ bup. Iriŋ kɛ kä Jubɛ tɛ Riek Machar. No. But banɛ fight kɛ dignity duŋ Nuɔri. Amɛ nääkɛn.